Ya. Tadang, ini dia mainannya tuh. Tadang. Ini ya tuh. Jadi kita bisa ngambil make up dan ada kutek yang ada kutek. Tapi kalau udah kering itu bisa dikopek. Kita buka yuk. Bukanya dari mana gitu. Hai guys, ketemu lagi di channel aku, Laisha. Sekarang aku mau aku baru beli mainan nih. Jadi itu kayak make up itu, ya kan? Oke, aku ingetin kalau mau lanjut jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Oke, kita ambil dulu ya mainannya. Ya. Tadang, ini dia mainannya tuh. Tadang, ini ya tuh. Jadi kita bisa ngambil make up dan ada kutek yang ada kutek. Tapi kalau udah kering itu bisa dikopek. Kita buka yuk. Bukanya dari mana gitu. Keren sekali. Ini susah. Biasanya kan nggak terlalu. Oke, kita buka. Kalau gitu dulu. Oke, belum bisa. Ini ya. Tunggu. Terbaik. Kita buang. Tada guys, ini gambar kita mulai. Tada, ini dia Hello Kitty makeup. Dan ini ada rodanya gitu. Tuh ya, kayak tas. Jadi kita bisa bawa kemana-mana dengan tangan satu. Dan ini juga bisa jadi koper. Lihat deh. Ada giniannya. Tadang, bisa jadi koper. Oke. Di sini ada gambar Hello Kitty-nya. Di belakangnya kosong ngongkong. Oke, kita langsung buka aja ya. Wow, bagus banget tuh guys. Tuh ya. Tuh, ada yang jatuh. Tuh ya, ini ada lipstick. Ada alat makeup yang lain guys. Bagus. Di sini ada kaca. Aku ambil tisu dulu. Ini ya, aku lap. Biar gak. Oh, ini masih ada plastiknya. Pada sana aja berdebu. Susah. Kita lap ya, biar ini nggak terlalu kotor. Oke guys, sekarang ini aku buka ya. Ini bisa dibuka. Wow, ini udah mulai agak susah. Wow guys, di sini ada yang buat kuku. Sini juga ada kutek yang aku bilang bisa dilepas. Ada 4 warna, ada biru, ini seru banget, hijau, seru banget, ungu, yang putihnya susah guys sekolahnya, dan kuning.
kuningnya tapi susah untuk keluarinnya. Oke, kalau itu susah kita lanjut aja. Oke guys, sekarang aku mau di make upin, aku mau make diri aku sendiri. Oke, aku mau pakai ini. Ya. Kaca. Oh, ya. Ya. Iya. Satu lagi. Udah ya. Terus sekarang kita pakai ini. Jatuh. Lihat tuh, pink. Beginian. Ininya. Kita atain kan posisi mata. Ya. Dan sekarang aku mau pakai ini, guys. Oke. Oke. Ini kita aturin dulu. Ini ya. Oke nih. Oh my god. Ini tuh aku mau pakai ini. Oh my god, mana lagi? Aku harus sediain tisu nih. Aku tuh salah. Lihat satu. Oke. Lanjutnya mau mana ungu? Hijau dulu. Aku sediain tisu. Sini kabur. Tadi yang itu kabur. Yang kedua hijau. Hijau. Ini aku pasang berita ini wangi. Yang warna hijau wangi guys. Kalau yang warna ungu susah banget ungunya, tapi gampang. Oh ya. Kita nggak punya yang mana ya? Oke, ini dua contekan ya, tuh. Kalau aku mau pakai lipstick aja deh. Aku kena sesuatu katanya tuh. Aku mau pakai lipstick warna pink. Lagi. Oke, segini dulu video aku dengan alat make up. Yang mau lanjut, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.